Moi la naam tu Kaisa Domai. Aru moi ite ahi tu 2007 para ahishe. Aru ita business run kuri tu printing press, printing la related khan kuri thakishe. Aru sal tu ita 15 years run hoishe. Aru itu printing press tu moi la passion ekta thakishe. Printing related tu sob kure aman na. Souvenir, and then like magazine, monthly publications, bulletins, aru down to smart card printing, aru institute khan laga e deal kuri thake. Institute in a sense like Kohima College la prospectus khan, for example. Etu khan kuri thake. 15 years apni etu kura toh apni la earning toh yate para ase na, like, alag la bi ase apni? Yeah, this is the only establishment, moi la business establishment tu itu thakishe. To family tu etu para run kuri ase na? Family itu run kuri ase. Apni tu married? Married ase, married ase. Bacha ekta ase. Okay. To apni la family tu etu business para apni khan run kuri ase? Yes, yes. Aji, itya sabi ami khan apni la dukan tu dikhi ase, all ransacked, vandalized kuri kena sob ulta pulta hoi na ase. Ghor bi adha tu almost fallen apart te hoi na ase. To apni bi etu ahi kena pichor te hi etu incident tu hoi jaise. To kinaka first aha tu kina thakishe apni la reaction, hoile bi expect kurishe na nai, enaka iman tak jabo koi kena etu la? Moi call receive kurishe from one of my friend. To tai koishe, "Dukan tu bhanga dishe, kina kuro, jaldi ahi jabo lage." To aishe, aina Kiman time te na hoishe? 5:30, 5:26. Morning. 5:26 call receive kurishe. To aishe, aina dikhi na to jabole to bishi mon, because this is the only things. Khali itu thakishe. To itu khali thakishe to moi to gushi bole try kurishe. Hoile bi police khan manaishe, forensic FSL khan ahibo. Itu nachole bhal hobo. Apni khan na gushi jabi. To upai nai, gushi nai. Hoile bi wall te peep kurishe. Peep kurishe ki saman tu bia hoina smash kurina dikhishe. To by then, moi tu, I feel like a dreams. Sapna te ahi nishina bhabi jaise. To I don't know what to do and what to say, whom to call and whom to inform. Itu bi najane na thaki jaise. To at last, moi la friends khan ekjon ke call kurise. Apni khan inform kuri dibi de, ina hoi jaise. To apni khan he kon kon ke inform kuribo lage, inform kuri dibi. Ahina aru moi ke madad kuribo lage. Na asa, etu sathi khan ke mati na ani na rukhi. Rukhi na saman uthabole tu try kuri ase, hoile bi FSL khan saman uthabole na diye. To rukhi ase, rukhi ase. Itu in the meantime, pani puri jaise. To pani puri tu hoile tu, like, bishi bia para purise. To puri tu ghor tu bhangise. To on the top of that, PC tu hoile tu smash kurina ase. To pani gushi jaise. To data khan bi retrieve na hoi. Ita tu ina hoina moi tu data khan concerned thake tu NSF khan laga, for example, tahan laga sal sal laga data khan thake. Itu khan bi retrieve kuribole paribo na naparibo, wana moi iman concern thaki ase. Hoile bi, I'm giving my best to retrieve the data, all the datas na. Thank you. To ena howa to, apni to report to dise na tai na, apni la from your side also, etu ena howa to, like, individually to report file kurise na, eku kiba hoise na? No, I'm going with NSF peoples. NSF khan ke pressurize kuri ase aru request kuri ase. Takhan hi sai dibo la. Kile ki khali individual para jale bi nahobo. To mane FIR tu through NSF te para, under NSF te para FIR hoile bi lodge kuribo, etu hi ase. Apni koa hisab te to apni laga, like, almost everything to do with printing laga te ase apni la business to. Ena hoise koile to infrastructure to dam laga thakibo. To ena hoise koile apni, etiya apni la dukan sa to, etu duita chamber apni loi thakishe na? Yes, to yes. Etu side le to hoise koile to lobole bi nai hoi jaise saman, hoile bi nohole state to bishi pathetic hoina ase. To apni bi etu khan machineries khan kinibole bishi invest kurina thakibo. To apni ekta saman bi bhal para retrieve kuribo parishe na nai? Nohoishe koile bi apni laga damage khan to kiman nishina laga damage hoi jaise? Apni olop kobo paribo etu? Itu kobole tu bishi mon dukh la kotha ase. Kile ki from the zero point te para uthi laga. Saman tu hoile tu kinise, kintu manu tu paisa thaki na saman kine. Moi tu kamabo, saving kuribo, upgrade kuribo lage. And then I have to cope up with the market competition. To itu la hisab te para moi bi mehnat kuri na, kiman mon di kena kam tu kuri ase, upgrade kuri ase. Only ite focus kuri na invest kuri ase. Entrepreneurship tu moi la passion ekta thaki karne, moi bi kiman tak upgrade kuribo paribo to cope up with the rest of the market. Moi bi kiman tak upgrade kuribole try kuri na kurise. Kuri, kuri, kuri thaki tu sapna nishina enika hoi ja tu. Moi tu hoile tu estimate bi dibi koise. To estimate tu dibole tu iman asani para ekta tu napare hoi jaise. To asti, asti estimate kuri, kuri tu khali na choi na thaki tu cutting machine. Paper cutting machine, itu tu hoile tu loha ase. Only iron. Even tahan smash kurile bi, tu tu unbreakable ase. Tu tu na choi na thake la tu itu hoise. The rest, machineries and equipments, itu khan tu hoile tu smash hoi na thakise, including itu chamber, itu AC la chamber ase, double layer banaise moi. Kile ki room temperature maintain kuribo lage. AC hali na ase, AC bi smash hoi na, AC bi ite paise. To AC khan bi sob enika hoi jaise. Aru the rest backup khan hoile bi smash kurina thakise. To worth tu hoile tu rough estimation worth tu hoile tu 15 lakhs cross hoina ase. Maybe, I think that is also like net estimation. Net estimation ase etu bi na. Aru further jabole tu ita tu eku rasta nathake nishina. Whom to approach? Itu kina jabo lage? Moi la life tu prime time, moi la prime time la life tu hoile tu mon dina kam kurise, rati hoile bi kam kure na, overtime hoile bi kam kure na, kamai na, kina hoile tu moi la bacha khan ke bi bhal para palibo paribo, moi la family bi kina bhal para run kuribo paribo. Itu laga mon di kena ek din tu moi laga generation hoile bi moi nishina dukh napai na rakhibole karne moi bi iman mehnat kurina kam tu kurise. Hoile bi, unfortunately, ina tu happen tu kuribole tu ajikali civilized society tu, I don't expect, ina tu hobole tu expect tu kure nai. I never expect these things. Hoile bi, it is so unfortunate. Happen hoise. Hoile bi, in the days to come, hoile bi, government side te hoile bi, olop bi, moi ke survive kuribole dibo pare laga rasta bi ulabo na na ulabo koina moi ina bi expectation tu ase. Hoile bi so far etu tu situation tu enika eman burning situation te ase. Piche te asti para ki ahibo etu tu najane. Ena hoina etu bishi mon dukh la kotha ase. Nahoile bi to life tu etu ase. Hoile bi eta tu ena hoise. To ena ho tu hoile tu sometimes human fail to realize etu health issues tu important ase. Eneka tu, eneka bi bhabibole bi bishi dikdar pa jai na. Na over stress lo jai. Hoile bi upai nai. Etu tu hoise hoise koina bi kitiaba tu mon tu ena bi chare. Hoile bi ek life te mehnat kurina, kam kurina, manu nishina paisa nathakile bi kiman tak paribo koina patient rakhina upgrade kuri thake tu ekta ghanta te pura, pura mihin kuri di tu. Etu tu moi tu bishi mon dukh te ase koina. Etia apni dukan tu enaka hoi jaise apni la press tu. Maybe how you are managing now? Etia time te, if you can highlight. Tu poila olop saving thake khan, saving account te thake khan hoile bi utilize kuria shuru hoise. Upai nai. Apart from that, to family, friends khan hoile bi, aya, ena dukh pa time tu ama lote bi ki lage support hoile bi, aru ki ki la side te para hoile bi modot bi lobi koina koi ase. Aru aji etu NSF president para mati kena tai la conference hall te ani kena aji kali enika thake time te olop hi ase, hoile bi 5000 each apni khan lobi de. Etu hoile bi olop loina manage kuri thakibi de, koa para tai ke bi bishi thanks di ase. Aro apni etia dukan laga toh eman bia kuri dishe, nohoishe koile bi kopa para run kuri somehow manage kuribo pari ase na nai? Because orders khan toh age para bi bishi thakibo apni laga. Toh hoi, datas khan apni retrieve kuribole try kuri ase bi koi ase, hoile bi etu kina manage kuri ase? So far manage kuribole para nai. Kile ki, all the systems, all the equipments are gone. To ita tak to any saman rakhia laga aru business tu jabo lage, ki hoile bi. To enikai rack khan aru enika olop preparation te ita tu business tu totally stop te hoi jaise. Etu age te tu rent kiman terai thaishe apni? 6000 terai thaishe. To etia laga apni room rent, room loina thakia tu kiman rent laga ase? Kineka ase? Etia laga bi 6000 ase. Thik ase. Apni any message apni bi as the one of the affected shop, enaka unfortunate enaka incident te ekta affected shop ekta owner laga ase, owner hoishe. Eman tak loss hoishe apni laga, as per your net estimate, enaka hoishe. To any message to those our people, tahan ke dibole mon ja ase na? Moi any message dibole mon thake ekta. To hoile to, hoi, aman to hand to mouth people he ase. Etu karne government morom pra aman laga dukh tu at the earliest te, at the earliest possible te, khali moi nahoi, tu five pan shop ase, aru tinta press ase, aru ekta advocate chamber ekta ase. Aman ke bi ni aman laga dukh sukh hoile bi olop sai dibole etu message dibole mon ase. Aru ekta message tu hoile tu, eneka happen howa tu hoile tu, I never dream of in my life. Etu karne in the days to come, sob manu bi Naga manu ase. Ni dialogue, through dialogue te para hoile bi, na hoile bi, eneka banale tu problem nathaki jabo, etu nahoi. Etu tu problem create kuri ase. Eneka ahina destroy, damage kure tu hoile tu, in the days to come hoile bi, kon hoile bi, power para tu kam nahobo. Etu karne power nachulai na, through dialogue, through mutual understanding, ekta amicable solution anibole hi dialogue te kam kuribi kobole mon thakishe. Thank you so much for sharing your story, and we are very sorry to learn about the whole loss of your business also. We sympathize, we show our solidarity with your, apni logote bi, aru we wish all the best. So, thank you so much for being with us. Thank you. Etia moi affected shop owners khan logote yate khara kurina ase. Tahan tu kun ase koile tu yate Naga Club building laga yate niche te tahan bi etu dukan kuri thaka. Kunba manu tu bishi sal, more than 10 years enaka bi yate dukan kuri thakia, chutu dukan tahan ahi kena buhi thake din rati enaka laga ase tahan owners khan, shop owners khan. To etia aji NSF la etu Naga building, Naga Club building la etu eman ghatna dangor hua la time te tahan bi affect kuri kena ase. To ami khan etia affected shop owners khan logote para ami khan hunibo tahan la side of the story, nohole bi tahan bi kiman tahan la loss khan bi kiman ase, nohole bi kiman ta damage hoise tahan logote para janibo. To thank you apni khan la time olai na ami khan ke dia karne. Ami khan aha to hoise koile to hoi, pan dukan to ami khan bi age para dikhi ase apni khan cholai thaka to. To apni to hoile to apni nije introduce kuri di kena apni pan dukan to kiman deri para bi chola ase, aru enaka ghatna hoi ja to apni la damage bi kinaka kiman tak hoi jaise, dukan laga na loss kiman enaka hoi jaise? Ami loss tu le, apni la naam morom para koi. Oh, ami la naam to Male Joni ase. Aru ami tu 40 opor hoise. Dukan kura tu. Aru loss tu hole moi loan loi kene tela laga hisab para moi saman tu hole one nisina saman uthaise aru pura loss hoise. 1 lakh. Acha. Pura ekta bi lobo para nai? Lobo para bi khabo para nai. Eta pura chita hoise. Hoi. Apni la dukan tu freeze hola? Ami freeze hola ase, hoi. Acha. To apni dukan ete kure na, alag kam bi kure na? Ami kote bi nakore, ami ete para family maintain kore, ami ekla bi nohoi, ami la ghor bitor te ami boni eta tu bahar te najai kena moi bitor te sai kena moi eneka para family maintain kore ami. Hoi, aro bacha eta ase, ena koi kena moi bishi dukh para sa manu ase moi. Hoi, moi la life tu hoile timi khushi pa, aram pa la manu bi nohoi. Ete para kore. To ena howa to apni bi etu expect kurise na nai, ek din eneka te face hobo, ek din apni la dukan eman sal apni 40 years ko ase dukan run kura to. To eneka eman tak situation te apni laga etia situation eneka ahina khara kuri na apni etu dikhibo eneka bhabna kurise na kura nai? Ami eko bi bhabna bi nai. Ami eneka hobo neki etu ami eko bhabna nai. Apni first ahi kena dikha to kina thakise apni la dukan laga situation? Eneka kina kobo najane ami. First ahi kena etu ghor bhangai ase, ghor khan eneka. Etu to ami eneka hoise koile ami kineka para pe palibo, ami kote para ki kuribo, ami eko bi nai. Aro kon bi uphale left hoile right hoile kon bi moike help kura manu nai, ami kineka kuribo, ami fan hoise. Apni 40 years yate kam kuri thaka la experience olop share kuribo paro. Yate NSF office bi yate thakise. Etu Naga Club building ase. To etu time te apni la life kunba experiences ene manu logote relation bi kinaka banaise, etu laga olop ami khan ke share kuri dibo paribo? Tai khan to hoile moike etu bishi morom kure, NSF khan to. Ahile bi moi eko nathakile bi ketiaba to moike morom kure. Pani ekta hoile bi, pan ekta hoile, tamul ekta hoile bi loi kena moike morom kuri diye. Oh, tai khan ke bishi thanks. Aro dusra manu khan bi moike jania jana manu khan ahi kena moike bishi morom kuri diye. Ami etu para family maintain kure. Thank you so much. Etia apni logote bi ekta duita ene hudibo. Apni la naam morom para introduce kuri dibo aro apni bi dukan tu kiman deri para run kuri ase? Moi la naam tu Rose Kikon ase. Moi tu etu sal te eni manu logote kini na chula laga ase. To kini na iman deri nohoi na enaka hua tu mon bikhai. Apni bi aro alag dukan business kuri ase na, etu para family run kuri ase na, etu dukan para kina help kuri ase apni la family te? Khali alag tu eku nokore, khali etu he ase. Etu he ase, aro moi bi etu sal he olop solop hoile bi etu sal he kya kuri na, olop solop hoile etu para pet pali thaka la na, enaka ase. To apni laga dukan tu etia nahi nai hoise, pura chapta hoi jaise. To apni bi apni la loss tu kiman laga nishina loss hoise? Moi la loss tu hoile, moi bi manu logote kinise, kini na eni saman halia laga na, ena milai na tu eni 1.70 thousand ena nishina tu. Tate saman de eku lobo parise na para nai? Eku lobole napare. Ni sob mehen tu mehen ase saman tu. Lobole, cholabole napare laga ase. Acha, apni bi yate ase to apni bi olop koi dibo apni la naam aro dukan kiman deri para apni chola ase aro etu dukan para apni ke keneke help kuri ase? Moi la naam tu Shukuli Su ase. Aro moi tu etu dukan kura tu moi bi 30 plus hoise. Aro moi bi bacha duita ase, mata nai. Etu para bacha khan ke sai na ahi thake. Aro moi tu khali etu para pet pali ase, etu para moi tu eni yate loan loi kena dukan te halibo. Aro dukan, pan dukan la saman tu A to Z rakhibo lage. Aro lo bi, lo la bi na dikhe, enika kuri kena thake. Aro ajikali bi aro loan loi kena aro halishe. Enika kuri kena moi bi enika thaki asile, aro moikhan la dukan te enika hoi jaise. Ete moikhan kinika kuribo mon dukh lagi ase. Aro moi la dukan te bi moi toh eni 3 lakh 50 enika plus thakibo. Moi tu saman tu ki misa kobo, etu para bacha khan ke pali ase, etu para kha ase koina moi tu chota mota hoile bi A to Z tak rakhi thaki na, enika kurina rakhi asile, enika hoi jaise. Alag tu eku income bi nai, moi bi etu para kuri kena thaki ase. Apni la bacha khan kiman dangor ase aru school ja ase koile ki school khan? Moi la bacha etu dangor wala tu etia graduation hoi kena eni bohi ase, aru chotu wala tu Baptist High te class 9 te ase. Apni bi apni la naam aro apni laga dukan kiman deri chola ase, nohoile bi etu dukan para kinaka apni la family bi affect kurise olop. Acha, moi la naam tu Kitol Kekon ase. Aru moi tu etu dukan choli kena 22 years hoise. Aru moi khan tu eku rasta nai, mota bi eku rasta nai, moi bi eku rasta nai. Aru bacha khan bi eku rasta nai, etu loi kena running cholai. Hoile bi koi nishina saman tu, ghor tu bhangai dise, hoile bi saman lobo pare koile, etu bi ki ki bi kobo pare, hoile bi saman tu lobo pare nai, hoile bi nalobo koile bi police khan para ulai kena tai khan ke ki ase dekhabo lage koi nimite moi khan tu pathor sathor uthai kena saman ulai kena tai khan ke dekha laga ase. Nohole tu saman tu eku lobo la nai, pura biya hoise. Etu nimite moi khan bi etia tu bhabna kuri kena etu dukan nakurile kineka kuri kena family palibo, nohole bi ghor bitor te kineka cholibo. Bohe laga ghor tu ase, hoile bi asol tu kama laga nai, kineka ghor bhara terabo, etu koi kena bhabi ase moi khan tu etia. Apni khan etu dukan yate kuri thaka tu dukan bhara laga bi kiman ase aru etu tu ene lease te pai kena kuri ase na ene continuation ja ase apni khan dukan tu? Continue ja ase. Acha, bhara kiman di ase? 500 per day. Per day na, 500 na? 700 ase. Aru uthise na ki na? To enaka hoi to iman sal yate kuria to apni khan to hoi luck bhal, location bi iman bhal. To business bi koise koile to kinaka ase? Biya nohoi ba, bhal ase location to na. To saman to thik thak rakhise koile, satini khan koa nishina, etu je rakhia khan to hoile olop to bad jai to pare to. Hoile bi etia to moi khan to loss hoise, upai nai. Apni laga bi saman loss damage hua laga to kiman nishina laga? Ami la saman tu 330 lakhs etu opor te ase, etu la running te ase. Etu pra etu hua laga tu bhabna kuri kena kiman sal te tu etu recover kuribo, nohole bi dukan paile bi etu recover hobo na nai, etu bhabi ase. Aru moi khan bi koa nishina etu dukan kure tu dukan tu chutu thakile bi manu aha ja la rasta hisab te manu ki saman mange sob bi rakhibo lage. Etu nimite manga khan tu sob rakhia time te tu saman tu 3 lakhs 30 etu plus ase. Hoile bi lua tu lobole pare nai. Thik ase, thank you. Apni khan bi apni khan la story share kura karne and moikhan bi mon dukh etu ena hoi kena thaka to. To hopefully etu apni khan la damage khan bi authority khan hoile bi government khan la side te pra hoishe koile bi nohoile bi etia case enaka ja ase, etia investigation bi ja ase, hoile bi moikhan la team pra bi very hope kuri ase ki etu khan sob apni khan la bi rasta hoile bi. Acha. Moi na etu Bandhan group te join kuri kena loan loi kena thik saman hali loko loko khali ek hapta tera time te aru jaise aru etu pra bishi mon dukh lagi ase. Hoi. To acha, apni khan bi ekta ami khan khatam nohoa age te apni khan bi society logote bi ekta kiba kotha kobole mon ase, nohoile bi apni khan eman loss hoise. To kunba ekjon manu pra on behalf charjon maiki yate dukan kuri thakishe. To on behalf apni khan charjon logote pra message dibole mon ase na nai? Etu khan tu kobole mon ase. Aru kile etu kobole mon ase koile ami khan bi eku rasta nai. Etu pra pare tok tu moi khan ke etu olop solop bi modot kuri dile bhal hobo. Etu koi kene moi khan bi etu bhabi ase. Thank you so much apni khan la time dia karne na. Ei sob hath pra banaise. Etu khan machine yate nahe to. Aru machine khan to ami loi jaise. Yate na, etu hotel asile. Apni nije ke introduce kuri dibo, aru apni bi kila business run kuri ase yate, kiman deri hoise, aru etu la ghatna time te apni laga dukan la bi kinaka damage hoise, etu olop ami khan ke janai dibo. Actually, amake jetu chari dibo koise. Naam, apni naam ki ase? Rutsa Press, ha. Rutsa Press ase, ami Bhaskar Ghosh. Ekhane 2007 para ami chalai ase press. Motamuti sobi asile. Kintu taikhan bolar pichote ami to saman to ulai loisile. Kintu kot rakhibo? Rakhibole bi jaiga nai. Ami bar bar request korise je amke olop time dibi machine. Ar jodi bhangi thake tahole rastai machine phelai dibo lage. Ar to kono upai nai. Kintu tar age eneka bhangi dise. Ar computer sob ki kobo? Matul mari kene sob bhangi. Kiman loss korise? Apni eku saman lobo parise na para nai? Nai. Ekta bi bhal hoina lobo para nai. Machine tu loha laga machine ase to, etu parise. Acha. Etu khan to pura ekdom barbad. Pura police ke di dise. Acha. Lobo para nai. Apni bi yate apni laga press te hoise le, Richa press te ki ki banai? Ki ki banai thakise? Sob. Printing press te jetu banai thake, etu banai. Extra ami banai thake ekta name plate. Etu Kohima te kun bi na banai. Etu banai thake. Aru book, kesmo, total tu hoi thake. Magazine, fagazine sob. Kaisut jetu hoi thake, amar bi etu hoi thake. Amar bi double seat ase, Kaisur bi double seat ase. Kintu ami olop saman ulaise, kintu Kaisu kintu ulabo para nai. Eikarone tar besi loss hoise. Amar kiman jabo? 2 lakhs hoito eneka jabo. Etia apni bi etu business ekla ase na alag business pra? Na, na, alag nai, nai. To apni la family etu business hoi, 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 hoi. Family te kun kun ase? Baccha ase duta aru maiki. Acha. To apni bi etu expect kurise na nai, enaka situation, enaka jaga te aji thakia nishina te ahibo koi kena? Amar ekta suspect asile, Naga Federation ke eku nakoi, ami khan ke koi ase. Acha. To tai keneka ghor bhangibo? Tahole to duplicate kori ase. Ar poila jetu in charge asile, take hatai dise. Hatai di kene kon notun notun manu ahise, ami khan committee manu ase. Age te manu pra etu hatabole la koi thakise na? Hoi, hoi. Kun khan ase etu manu khan? Etu to ami to thik najane kon ase. To ene sob ke jai kene koise, "Ki hoise?" "Nai, sob faltu. Bohi thakibi. Ar jodi bohi na thake, tahole ami ekhan tala mari kene ami khan ghor loi lobo." To ei karone bohi ase. Eneka rati te je eneka koribo, etu najane to. To apni first khobor tu kote para paise apni? Etu ghor ena bhanga ase koi kena. Amar colony ekta maiki post office te kam kori thake. Morning te jharu mari thake na, tai first koise. Kiman baji nishina etu khobor? Etu 5:15, 20 eneka hobo. Teneka uncle bhangai dise. Ami photafot, photafot ahise. Ahi kene saise je pura, pura bhangai dise. To piche te police ahise, police koise, "Ekta saman bi hat na dibi, ami khan sob sai kene loi jabo." To jetu jetu bhangise sob di dise. Lobo para nai. Machine tu ase, machine bhangibo para nai. Hoi, bulldozer jale hoito bhangibo pare, kintu machine to bhangibo para nai. Kali moi loi jaise ratite. Eneka hoise. Etu to bhara kiman di thakise apni to? Etu 6000. 6000. Aru jodi ene thakise koile monthly income kiman nishina pai thakise? Etu to 30, 40 to eneka pai thake. Karon ami to duta manu kam kori thake. Kintu duta manu duta family chalai thake. Taike bi ami chhari dise. Jar upai nai. Ebar moi ekla. Ekhon tate jaise kono sale nohobo tate. Pura back side hoise na. Hole bi saman tu moi rakhibo parise. Ki ki saman rakhibo parise? Etu dangor machine tu ase, offset machine ase, offset machine tu ami agei loi jaisile. Jeneka gondogol ekta hobo pare, na hoar agete. Maximum saman tu moi loi jaisile. Kintu ei computer na rakhile ki to manu na ahibo. Computer set, laser printer, color printer, smart printing, sob yate asile. Kintu pura mihin. Apni bi apni laga introduction ekbar kuri dibo, aru apni bi ki dukan chuli thakishe, nohole bi kiman sal pra etu dukan bi chuli ase? Moi la naam to Prafullo ase, aro moi to 2012 te ahise yate. Ami agete etu showroom te thakise, apni bi jani thakibo. To ena hoina aha to hole, pan dukan to ene cholai thakise, bishi dukh pra. Aro ja maina bi ami manu pura 35,000 ami dhar loise 5% pura choli thakise. Aro tai khan ahi kene khali kuri dibi enia bi koise. Hoile bi moi saman tu na utha hoise, kiman thakise, iman cholai thakise. Etu pura family bi cholibo napare, enia koine moi Friday din te saman tu olop uthaise moi. 32,000 nisna saman uthaise. Aro Saturday, Fojurte enika hoise. Saman tu lobo pare nai, pani tu soita carton enika bhal paise moi. Aro sob borbad hoi jaise. Enia hoi thakise. Aro ki kobo? Besi dukh pura ase, bacha duita ase. Bacha tu ekta tu ami BA khotom hoi kene, graduation hoi kene, ja sal itu bar Guwahati te tai coaching loi ase 6 month laga. Itu bi every month 2 tarik te terabo lage. Aro chukri tu Baptist te pori thake, second semester te ase. Ena koina besi digdar te ase. Hole bi tai khan sari bi koi ase, hole bi sari bole mon dukan bi napai. Aro family chola bole bi besi digdar. Itu pura ene jabardasti boha nisna bi hoi jaise ek kisim. To NSF ke moi jai kene president ke request kine aina hobo, bohi thakibi, eku nohoi. O, ta eku nohoi, ena koa pura moikhan bi boha enika ase. Aro itu piche te enika hoi jaise. Apni bi, apni la business to itu ase na, maiki bi alag kam bi kore na? Na, na, na kore. To pura family to livelihood itu pura choli thake. Ami ek din te 2000, 2500, ketiaba 1500 bi pai. Aro besi manu nisna tai mas mangso khan khabo gole bi momo khan napare. Ami khan yate dikhi ase, tate para affected families khan, affected shop owners khan, tahan ekta chutu ekta dukan, kunba tu pan dukan, kunba tu press, to all together yate ami khan saishe koile to kiman shop effect hoishe koile to pasta pan dukan, duita, tinta press, ekta advocate chamber, aro ekta tea hotel. To eman yate etu building yate osor te tahan eman effect kurina ase. Aro etu affected owners khan, shop owners khan to hoishe koile to tahan la livelihood to etu dukan, tahan la business etu te he tahan depend kuri thakia laga. Tahan la mohan etia tahan la story bi hunishe. To etu etia Naga Club building laga yate ahi kena eneka ghatna dangor hua laga effect to aro NSF ekla bi nohoi, nohole alag student union la office khan ekla bi nohoi, hoile bi public khan ke bi effect kurina, tahan la business khan kiman sal tahan more than kunba to 30 years, 40 years tahan yate business kuri thakia laga, tahan kiman effect kurina ase, ami khan tahan la story bi hunishe. To eneka hua to tahan etia kuti bi jabole nai, aro Kohima town te ami khan jane dukan pabole to eman dikdar, rent pabole bi bishi dikdar ase. Etu opor te tahan laga chutu chutu dukan ase, hoile bi etu tak saman bi olabo para nai, lakhs lakhs opor te laga, kunba loan loi kena indebted te ase, kunba to lakhs lakhs laga, tahan etia chutu dukan te etu lakhs lakhs laga to kita kina terabo koina mohan tahan la story hunishe. To etia affected families khan laga bi ami khan bi bujibo lage, and etu tahan ke all, let us all join hands together. Aro enaka issues khan to, etu issues khan ekta aro ekta group pra kuri ase nohoishe koile bi, etu through etu issues khan pra kiman manu bi effect kuri ase ami khan dikhi ase etia. Etia yate ekta building te ahi kena eman dangor ghatna hua to kiman families effect kuri dishe. Yate atta families tahan effect kuri dishe. Enaka hua to ami khan tahan la families etia kun take up kuribo? Kun sabo? Tahan nije la bacha khan pura likha ase, graduate hoi kena bi ase, kunba school ja ase, kunba maiki manu group khan, tahan tate charjun maiki manu chutu dukan kuri thakise. Tahan mota nathaka maiki khan bi ase, bacha khan ase, ghor te bimar manu bi ase. Etu khan ke help kuribole kun age te ahibo? Aro etu enaka ghatna, violence aro enaka laga kuria laga tate ki labh olaishe? Ulta aro ami khan nije manu khan ke ami khan effect kure. To ekjun ekjun bi sob manu nije ke hudi kena etu kina hoishe koile bhal hobo. Etu affected families khan tahan la livelihood to etia kina kuri kena jabo paribo. Etu bi ami khan sob ekbar ekta join hands kurina bhabna kuri di kena, I think, to make a peaceful Nagaland, nohoile bi manu khan among friendship, nohoile bi ekta understanding, ekta moikhan la bitor te bi thakibo karne, moikhan sob bi ekta join hands kuri kena, etu movement ekta start kuri kena, etia affected families khan hoishe koile, tahan logot bi support kuri na. On the other hand, tate NSF khan protest ja ase. Eku etia outcome aha nai, culprit dhuria nai. Tahan bi justice mangi ase. To etu khan issues khan settle kuribole, we also on behalf of the affected families also, tahan government ke bi authorities khan ke bi appeal kuri ase. Tahan laga bi sai dibi, because tahan laga etu livelihood ase. To tahan laga rasta bi bisari dibole tahan ke bi appeal kuri di ase, aru public as a whole ke bi appeal kuri ase to support them, aru to join hands together for a better future, for a better tomorrow to live in. Moi Lorini Changlao with video journalist Yamlu George reporting for NLTV from Kohima. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.